koj mus hlub yuam kev ib tug tib neeg uas txoj kev xav tsis thooj ib yam li koj, mas tsuas muaj qhov uas mob thiab khib rau hauv koj lub siab tas mus li. Zoo ib yam nkaus li txoj kev uas koj mus taug tsis yog lawm ces nws yuav deb heev nkhaus heev rau koj thiab yuav fab rau koj kawg nkaus. Tab sis txawm yuav fab npaum li cas los luag yeej tsis nrog koj tho. Yus ua ib tug tib neeg uas taug yuam kev li no lawm mas yus tsuas muaj ob txoj hau kev xaiv xwb, ib txoj ces yog yuav taug ntxiv mus, ho ib txoj ces yog yuav rov qab. Tus uas lub ncauj cav yeej lub siab ces nws tsis tho ntxiv, tab sis nws tig rov qab lawm. Ces muaj qee tus uas lub ncauj cav tsis yeej lub siab ces nws ywj tho ywj mus, twb tsis paub tias txoj kev ntawd deb lom zem, tab sis lub ncauj cav tsis yeej lub siab lawm ces haj yam mus tau deb tshaj qub, haj tseem yuav nkim lub sij hawm ntau dua. Thaum uas mus npaum li cas los tsis tshab lawm ces mam li nco tig rov qab, ces luag lwm tus thiaj li ua ntej lawm. Nws twb tsis paub hais tias tus neeg uas dag yus ntawd twb tsis yog yuav txhob txwm los hlub yus, tab sis nws tsuas yog ib tug neeg uas yus nyiam thiab yus ntshaw xwb. Hauv luag lub siab yeej tsis muaj koj nyob ib qho. Tus neeg uas zoo li ntawd tsuas yog ib qhov chaw rau koj cia siab xwb, tab sis koj yeej tsis muaj peev xwm yuav yuam tau luag lub siab los hlub koj. Yog hais tias koj ntxov paub mas thiaj li tsis lig, tiam sis yog koj yuam tsis tau koj lub siab mas koj haj yam poob qab deb dua. Es sawv daws mam li mus sib cog mloog dua daim tshiab nyob rau tom ntej no. Sib ntsib dua.